nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani bwiya atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo tobasembiri nyasaye ari mutundika kuri chomberi yategere nae goru ari enchibona ndwari tulikwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on kero monto asense yigatomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumuruberio ona yaeteire nigo tugutarira abaminto bali beteire amangana ao Naya eteire Jumanne botuko Ensa Eyemo nusu ya maragoba Naboigo moiroro Ritukure Jumatano Chinsa isano nibere nijideke Komunisano Chiamogaso Ndizi TV Uwenso wumugusi Nigo bono yako nikirundekerene Nego kolentera Chibicha chinkia Naboigo chinkeno nuku kigima Nabogo tonyora Asoro gonkor bogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyenge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli merunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Amatuko atano na bere chinsa emeronge bere nainye omwancho mulgerelia korwa senyomba yaito yoboraria abaigama gachama na Ndizi TV ime yorongora buse na ukwanire andonse asoberete eriteria ne Vincent Onyancha asenchere yabene tigangire birebi eriko kwarigania asegete seni bya chira nkuma ime na iskorongora buse asokumugani chinseme chionsi asenge nchi yaoni gotokogokaria ogosira kwao nanene okobana intwe asemesa yamangana maya Vincent Onyancha aiga asemesa yamangana maya ntowasyorerie asoboime na soboene wanchirira kondo wensi gotayo buna awateka ime na isiko yorogongo ruagusi ase chingongo echichonzi ndokweba ali akoregane ase ebinyoro ndokore obotuki ase ebirengo bigoromono tuyachunjuge komenta na korusia konde gotayo eli onyanyole asenchera yowekirano nainje Sara Nyarangi ontita tinda kwebo mwancho muligereria Ndizi TV umerana nainje keralituko lya Jumapili asemesa yamangana maya ime ya Ndizi TV nero bwansu bomogusi amatuko atano nabere atarabutuka lituko lya Jumamosi nigo ndago jageri eikendi yao ase obwansu umerana nainje Brighton makoli ase emesa yamangana amaya ochakira chinza isano nebere chamabaso oika chinza isato chabutuko Wata etaliki na inchwe Vincent Onyancha keralituko lya Jumatatu weke Juma Ensa Eyemo na boigo chinza isato chia butuko aselibo ningo ya sansamurane na gokumanyia bunatekire Nagukwanire handonse asoberete umoncho muligereria ase margoba yabono nechinga kichinde nane ngokwaligania ase mesaito yamangana maya Ensa Eyemo yabono margoba ningagetena litukolia oliabereligia ngakene nyara gokomanya ali atwa kwaliganirie kurobaga kiete goika chinse chigabono chiabono margoba chitaliki isano nemo omutinyi negesunte kyamasaba gose omutinyi 12 omwaka bwekiri bubere na merongebere noyo
buna butambe kitali kibune kyalero egenteki ya gosekebe ngia kolekanete asense mogete buna bono aso mwaka bweli bweye mochi myakenda emeronge 5 ebere 1967 naliyo omunyagetari bwokubara chinkoro kurwa sense ya America omanyakate buna Adrian Kentrowitz anyalete gagokora ose kubara omuntu na sentunde ya kabere na kumubekera enkoro umwana oyo mukuru sense yo iganyalete kubekerwa enkoro yo muntu munga okolende umwana ini iganyalete gakoba asichinza isano ne muchyoka omweli umwana oyo agakwo eyalenga ntunde ya kabere aso omunyagetari yo bwokubara enkoro okolege kolekyo kyo kubekera omuntu enkoro engao ayo namangana yebiro kolende asemeseito yamangana mayali tukulia lero naralia to kwaliganirete na kwaliganirya yo mwanchu muligereria to sanga mura kurumo chakano goiko mwerio leteriane Vincent Onyancha. Na koya sansa murana aselibo Ensa Eyemo ya bono margoba nilitogo chaka eskuru yoboroso yege tonto yego toka imya South Mogrango litukulia lero bono igo yanyara gekugurwe birasi bitano ebibya nyara biko wachwa inse yobraibwae moteneli na wigo muwaziri bobulendo ime Dr. Fred Matiang'i uyo nyalete gakora eskuru yo enyarege kwa gachwa abara amona barai igo obaikirana ase ensemeyo asokoroto tokugoro kwe birasi bitano gati yabarayibe serikali baikirana asomuyegoyo ngamo no muwaziri w'isemi Professor George Magoha abwatani abuna bono omubunge o South Mogrango zirifanasi osoro omubungo Dagoret no Tsimbarati na boigomuli kyobotambe aze ewizara yobochenu susani mochache gati yabande buna musekyeito obwamanganama ya Ndemo Steven agotomanya. Abarai ao bakora unomo waziri w'uburendi bwaime omosike Fred Matiang'i nomo waziri w'ekisemi George Magoha mbaikira na seskuru y'oboroso yege tonto imeye bunge ya South Mogrango asomega bwoko igore birasi ebinya byagachwa ime skuru eyo. I want to thank my brother Matiang'i, the Honorable MP Soro, and the professionals, some of whom I know, that this should be an example for the whole country. So we appreciate what has been done, and because of that, we are also going to ensure that we make 2 million shillings available to add to the construction of the classroom. Honorable Waziri, I'm very happy for what you've done, and that is why in general the worker siasa ria Kongo, because I'm very happy because ibina na olipo suku sana mundara kwa ne jiragete Kongo. Lakini birasi na nyoli na ikuru biasa ngesera na ende bitatu biyo bitatu na injenge ese bitatu eskuru yege tontere. Osema no. I agree with you, Mheshimiwa Osoro. We are now going to move to another phase of doing another 3 or 4 classrooms here. Hiyo pesa umesema utatoa ya CTF 2 million na sisi professionals tutakuongezea the same amount of money 2 million. Iwe 4 million. Abarai n'abanyakenya nigo bacengero murobelyo yo asabwatani ao bateba bagochikonyosira eliye birasi binde byagachwe ime skuru eyo n'ekinde kiraganye obokonyi. Kirango ili bageri toirane ryo munene mbiyamono asogo tuleta muri tukebya lero waziri bono tugo tolese ino igo totagete go appreciate daiga asa abantu bamino otebanga gwatoiro borayo buya oborayi bwenyencho amagendero twakorire gusia asenyencho yo borayi bwao no amagenderera amange kera school is just one of the schools omwaziri atubekiramo tuagate Niga barai batume komego yuko ikeli ngana yogo sambwa wechi skuru abwase basange birengeli byabo astinchera chiavene chirakeye bikoru ebyo ebibe. As you sit here, I have achieved everything on my own, and I was canned many times. I did not die, I became better. Ni kwamba
there is no reason for you to ban the schools, the dormitories ambazo mnatumia. Tafadhali tunaomba kwamba watoto wote mahali mpo, kwa sababu ile ni mali ya wazazi wenu. Tafadhali tuache kuchoma mashule. Kinko ripoti rigetaseni kia Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven. Ndemo Steven biyamono anso roboti rwa senchira yobo ikiranu togotigana no roboti rwa Ndemo Steven totigara asenseme yo oya siasa omubunge onyalibali masaba Ezekiel Machogubo no ni gabuliri abana siasa bali bakora siasa yabo asorongorwa gusi kone kibunango korache bali siasa yo asenchira yo mulembe amo no wasi okubura buru kinde kyonchitayo Machoguni gate birebuna nachikoligie kero kyobo gavana asobo chori obone bole bosio kolengana nere ni gate birebuna record ya bwate ya magenderero nere ra chikomwetia asobo chori obona komo gavana we county ya Kisii wa Kisii county nimbwate birengererio nimbwate ganga nimbwate chinjira chingi yaturanyare kubwaterana kuimukie county yeito ya Kisii county igoro aseti bya chigo che county obutumekyo buyabiye kibasha kiria kinyagitari cheito amariogo pamoja n'abakoriye gashi machunanya ale kuligerirwa kikishange ebintu byonsi mboronge bire kipara wika mpaka aseturwete mechi asetugukwama okonyoranga none ebintu twabwate bimeri twari wike chiro nturweikya machuninya ale kuligerira ebintu byonsi koranga kipara cheito kiabere chindonge twanyara wike ebintu bite chiro nindoche factory yari gocha yemesi yeito nyangweta ebintu bininchi kuligerira koranga factory linga kiego chaka nindoche factory ya matoke etaracha kabuyayigo nindoche factory ya avocado nindoche ebintu byonsi nga kingochi kubwaterana pamoja n'abande tunyale koranga ebintu birya korire gas nindoche ase ekagoriye itegeke kigashi abana baito batagete ebi byonsi nabyo abantu baminto ngotebanga nimbwato bumanyi kiagara wetere gas na korire ya serikali naende mwisa kuligerie track record ya Machogu na mokoranga nabwana takoibwe nafasi yokubakorera gas buna egabana ya Kisii county togotigana norobocheru tigatotigare asensemeyo ya siasa ogochamo kwa barayikorwa gusina wekirania magenderero nengana bono ya irwo koboko na gatia barayikorwa sorgongo rwa gusini go batebire buna inigangera chiko bakonya ayaniga rokane kerekeri chiskuru aho kigendrete koigurwa asorongo rwa gusi anaso kwa gachwa ebirgo kobekwa chiskuru echo omurikyo ito Ndemo Steven norobocheru asenchira iyo wekiranu Chinsase chia siasa nigo chia mesa kiandagia iko mia segeti kiege tonto abwa sabarai au baikira na somo yogoyo abara muno waziri wobolendi bwaime Fred Matiang'i omwaziri w'ekisemi George Magoha abachumbe Silvana Sosoro Simbarati Richard Onyancha n'abana siasa bandi abube yakire koko gwetera chinkwana chiabo era tije rukora magana mange era ndo muororo bantu mari muda batengo matusuru tako na garasa Matiang'i yoro ndo garas dega usoro ngo tenenega iyo ababa taito chaga gutubanga batai baratiga undi tachaga gutubanga tafadhali usibona baki iga itunabagirango abagirango batu umuchumbe n'usuru kali onde naende inche omingo magara mayugwa kodi yinde kerokyo bugabana bwa Kisii county ndali komohia egia kabere onda se wilbaro ereiga tote abanga ne kubodi muchanga tata basenie naeno monena ngoja gochara tubange gasi ya sasa Nigo mujumbe odagoreti note Simbarati kubwaterana na Richard Onyancha bagendererie ganga yabo yo kuligyo bugabana nobo senator ime county ya Kisii asobo chori bole mutu and bona mpevi osoro no mwana mintomo ke wane kirongura musuna ya tigo komisbehave ko baru ne rere kambina ya nen entangan mwana umya ndeto tebaiga
intuna bagusi mutugaiga omuntu gweka urato direction nara togochi no mheshimiwa Fred Matiang'i no mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. Mheshimiwa Mingo Magarati ankolera na inumbo kwa samole bona ina maso ni muraliyo mugaba namo igomutumwe ndari basaria nonyeigo nigo mosike Fred Matiang'i atumekaribagerio kubareta mwabara ikorwa ase bunge ya South Mogirango abwasa ruenkwana ya bene asomo jumbe Silvanus Osoro ijire mukora ramana gazi yazo mukora nama izito nyara kora muntu rikiara ngiro mukori mirongo ya serikali ende kabere abona uzoro no maro minto moke inje mungujiza none ngoro tunagore kabia public life so bona uzoro oni go tageta banda bamoko na baruko choko beke minister interior yawata ko ko gazi kindia mwate gazi yo kai unero choko ringi ya mungu Dekera no mano minto bese ko moega asindira bako bakanga na inu muri bando aya umaro minto nazo metero mu akiriari mwara manage statement dura soma error rekaniti biya ta gora ma bantu gora maboko kera baze no nyobo chole bonene boroberi inseye metenye 5 korubono niga barai ao bagendrete wesoki abwa century ya siasa yomorembe egendrete korandigu ginko reporter geta seni Ndizi TV korwa se skuru yege tonte gotoka imense moya tabaka ime bunge ya South Mogirango elietaliane Ndemo Steven Ndemo Steven biyamuna sorobotiro ase enchera ayobo ikranu tokobeka ensemo amangana siasa abantu abange asama tukabwangoiga barokanire bagusiria amagimabo kubwatakane basikano ya para ase karekia bangoiga se margoba yabono mu basukano ni gokolekane chinsemo chiasuneka gati jegari amo ne pikipiki amatukaberoka maiganyo basukano unde gokolekana chinsemo chake umbo maigaye chigari ibere gotumana obosio asobosio egikirire kyombekerikia NTSA ko beka machiko bunenchereyemo yokonyara gokiani emibasukano ya para oitani abantu chiri bunya so mwako yo basiria magimabo ekorengani go no mwako eta warenga abantu chiri buiseto omulikeito bwa mangana maya brand saginisena noroboti rwa senchira ijobo ikiranu ase amatuko abwangoiga niga bakenya bange ba kirono mochando bo mubasokano bwepara na gwikira tariki 29 omutinyi 11 mwaka oyo nigo mubaro bw'abantu bari basirire obogima gwetera mubasokano bwepara oikire chiri bwinye emyeyemo na batano na bari banyorre chingoma chintindike gima kwa babantu chiri bukyanda 53 na kyanda na bigo bari banyorre chingoma chinge kwa babantu chiri bwisano chimisatu na 10 na kyanda na bigo mubaro yonigo kinire kigima gekorenganwa no mwaka bw'ekiri 2022 abo ase mubaro bw'abali basireti obugima orenge kiri bwisatu kiminye na 20 yomo adenado no monyakero bw'ekyombe ky'obosombi bw'epara National Transport and Safety Authority NTSA orosagerwa South Nyanza. As we speak, we have already surpassed the 4,000 mark global fatalities. And we are talking 4,105 as at 29th of November 2021. This is a bigger number compared to the other year, that is 2020, because we have closed the year 2020 with 3,421 fatalities. This is unacceptable. Korengana na Aden niga batumiki abange bepara batari kubwatia amachiko abekirene wizara y'obosombi nabo ne kyombe kyo kya NTSA igentononya nabo kyirera abange gosiria obogima. We are talking about the issue of speed management because it is a factor in all aspects, whether there is rainy season or dry season. Speed has been a high risk factor and a contributor to fatalities according to our statistics and the statistics that we are sharing with the National Police Service. Therefore, I would like to emphasize our drivers, especially those who are carrying big number of passengers, especially the PSV sector, to be extra caution and to observe the speed limits and road signs, because we have an experience that we can do a comparison. If you are doing 120 and another person is doing 80, you almost arrive the same time.
aya nigo achire amatuka make kurwa abantu gwetania 30 gusiri obugima ase daraja enziu county ya Kitui egekore nonya nabo kirire aden gukurira abamenyi bensemo ya gusi anene mono chinga kichiga chimbrembe na kubabulia babe maisoke gima. I wanted to caution the drivers to be extra cautious, especially when they come across water floods, because we can never underrate the power of moving water. So let's avoid crossing over those still waters or moving waters, and we can maybe look for an alternative route, or even wait for water to subside or to reduce the level so that we can cross over safely without endangering our lives. Butambe chinga gichemeyega niga bantabange bagosiria obogima gwetera obotumeki obobwe para asemi basokano ebirengo bye 53 igoro yemya nigo bikwenekiwa kubwatekana no Burundia obobe. In the recent past, an upsurge of these illegal PSVs, the class of Voxes, the Noahs, the Sientas, which are ferrying between Kisii town to Nairobi, and we have registered a number of fatalities involving this. I wanted to send a caution to our road users and our passengers. Now that we are coming to the festivities, and maybe we will be expecting people to be traveling all over, even to Coast and to Nairobi. As you do that, I will urge that our passengers use the licensed, registered PSV operators that is regulated by government. Because we have registered incidences of high speed involving this category of vehicles, especially the Voxes. Secondly, these drivers are inexperienced, especially when it comes to long distance journeys. Aso mwako yegabwe chiribwibere na 20 nayo yomo niga abantu gwetania mchiribwinye basiriya magima bwikera boniga asembi basukano emebeye para na nigo bonomo bisoteneta mwana basombi asoro sagya Rwanyanza ababorire bonse gwesoke na kuba maiso anene mono chinga kichiga chimeyega au ingol potari ya Ndizi TV kurugega ase county ya Kisii eretari ya Brian Sagini Isena. Brian Sagini Isena mbia muno asoro potioruo uruboigo rokoro kibuna kolengani gwano mwaka bwechiri bubere na 20 kolengani gwano mwaka bwechiri na 20 no yomo abanta bange igo basiria magima abo kubwatekane basikano ya pare ge korokina mwaka yoiga abanta bange igo basiririe amagima abo ayo nenda mangu moncho murigeria ndo kumanya wetragaiga Ndizi TV obwansum ubwo mugusi ya soro potioruo ya Brian Sagini Sena igo tokogenda umutumokomoke nyiratokwirana mange na aro ensemo ya siasa aliabereka kolekana dochiko kumanya na boigo aliagendrete ase chinsemu ime na isiko yorongo rwaguzi buna botambe tubwati gwetera ase mtandao yaito nsemeli ya Facebook tubwati buna Ndizi TV News na boiga nsemeli ya YouTube tubwati buna Ndizi TV News onyale kwimanya mangenyira na bogoturikira lyokoria ogwetera Ndizi TV News @gmail.com onyale gosanga amwana into mutumokomoke tokwirana tokumanya mange toska. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Eduka ye supermarket ya Gadmart ijuye igurwa bwanko ya imeyomu chukisi nigebwa tobokoreri bwebirenko bigoromono nabo igo gutwara ibintu byonsi biryoraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorugo bukuma bujubwa mandazi amaguta yugo karangira chinyene esukari echumvi chisabuni chimete omo nibinde binge boigo mbabwete bakery yokoro isimigati ijwere muriro nebinde binge buna chijiwel nekinsa chokobeka koboko mbabwete customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreri obosira kigima okobugoriri bwemesiyo yao gwika asogo chiko yibuguria ayibweka omanyene boigo onye kobwate libolio na bukugenda gwika se desk yabo ya complaints na borobwo niko barakurigiriye omochando oborendi niko bobikire kurwa gisiri ekero goswaroro na boigo
babwate asukwege kigari yao ekiroko so iseduke iyo iliyo konyoro bukoreri bwabo batarire aseduke iyo erimi y'umucukisi angeni chiabisi cha Guardian iliyo nyoro bukoreri obusera Godmart Supermarket ebintu byonsi insiye kiramekemo n'amagurianse. Nande wono mwancho muligereria toiranda sentunde ya kabire emesa ya mangana maya Ensa Eyemo yabono margoba na kumaina bogo tulikira liyo wetara Ndizi TV News @gmail.com nabegansemo ya Twitter @Ndizi TV News onyare gusanga amo 9 gokwirana asemesa ya mangana maya tosike mutwe gati ya togendrete go komanya ingana yumu waziri bobo chenu mutai kawe kaokwana aseskuru yoboroso egotoka ime ya nyalibali chache litukurigoro ime ye kaunti ya Kisii gobono ya ngusirebere ngeri au buna abonto wabwente konyore janjo ya COVID-19 chanche yeni gate wete buna onde wansi ogoso asense ya Kenya wikanera nyore chanche yo buna umuntu kure ya Kenya kogendense isiko awente konyore echanche yo murike ito mirudede mumanyi noroboti urwasenchira yobwekirano Neli tukelimo liokalia etire maiga yomu waziri wabo chenu omoske mtaikagwe kukwanira igoro ya COVID-19 na gochika kero monto konyora echanjo eliogoswa na gosoka imeyensi ya Kenya. Boigo nigo arwete ogosegeta asikero monto kwerua konyora echanje yo kobetereri wagotayo elinde konyora obokonyi asechiabisi cha serikali. Na mimi na wasihi wanasiasa jameni, kabla hatujaanza maneno ya siasa kila mkutano tunaeleza watu tafadhali nenda upate chanjo, kwa sababu chanjo ndio inaweza saidia wewe ukipata corona, ukiwa umechanjwa pengine unaweza ukawa hai, kwa sababu ukiwa hujachanjwa na upate hii virus wewe anza kuandika mambo mengine, kwa sababu mambo haijulikani hapo sasa. Lakini ukiwa umechanjwa una bahati. Ndio sababu tumesema na nchi zingine za nje zinasema ukitaka kutoka Kenya kwenda Ulaya ni lazima unakuwa na chanjo. Wale wako Ulaya hata wazungu wakitaka kuja Kenya hii yetu, kwa sababu hao wanatulazimisha sisi tuchanjwe twende kwao, hata hao kutoka kwao ni lazima wachanjwe ndio waje hapa. Abamenyi bo muchobo songo na baruboni go babwate ebirengerero au Igorea mangana ya mutaikawa yake kwa mangana yoko bwata osiyoko vaccinated ya COVID kitini go support ya bantu mu free senge njobono wale ka vaccinated ande bono tojenga abantu bagendrete go ukora mangana siasa ga usoka na mangana ya siasa kwa bantu baichiro bakora siasa kawaida bako mingo free mask teyo bono there's no need. Igoro yo mawasiri buna kwanta se Kisii county igoro ya bantu bakuruense ya isiko gocha Kenya lere bijaba betu chisidani egere na induto nyale ko batoko ba na ulinzi rio pora egere nto nyale ko batoko nyoruburu iro bwa COVID-19 kawa tebeta mangana maya mono maete na wakero keno monta gocha kurungumbu tabetiri sindani iri koruenseria into monto ngoruale Kenya ogendo kerako ruga kugenda gwikasi ndani ria koreki abetu na bari bagocha ngakibara baracha mbaba vaccinated intutogende tokogenda isiko twa vaccinated gwekera bona iga ense ito ya Kenya nigo abantu gwetania chimilioni sana ibere banyorire echanje yo ya COVID-19 no gusaba gwaitokero monto gwesokia na konyora echanje yo korengana nekiombe kya WHO nigo chinse cha Afrika chitaraikirania ekerengo kemerongo ene asemia yabantu baganeirie kwegwa echanje yu ginko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Mbiyamono Mildred Momanyi asorobochero asenchira yoboikirano togotigana nere Mildred Momanyi
igoto gusuka mutwa ase omonogari bwe bungerane Justin Muturi bono atebire buna nachikoligie kero kyoborai bwense asobochori obonene bole bosio nigo chinga kiekyo anyarega koboria bali bonse bakolie kero gekyo konyara koligereria amagendero eli bamaye kuwaka siasa chiabo gaukwana nigo amomochiri omokonyo umurai bwense asamuganiri arakora litanga ni obokurumi eli amanya koligia oborai bwense. So it doesn't matter what good policies you come up with, unless as long as you have not addressed the intrinsic problem, which is in the national treasury pale. Hapo ndio ukora uko mingi. Kwa sababu kila mwaka unakuta tu, hii mwaka uliopita, miaka 5 iliyopita tulikuwa tunaweka milioni 10. Kwa hivyo hata mwaka hii tunaongeza milioni 5. Lakini hujajiuliza ilifanya kazi gani? How is it that budget ya Minister of Health iko headquarters, yet health is devolved? How come the budget ya Minister of Agriculture iko headquarters, yet agriculture is devolved? Huyu mama mboga atafaidika namna gani kama pesa iko pale Nairobi? This is the time to give the Democratic Party of Kenya a chance to lead this country in a different way. Togotigana norobotiru omokonyo umre Wednesday Dr. William Ruto litukolera nigagenrete ne sabari yaye imeye county ya Nyeri asaliganirwa no mugavana we county yo Mutahi Higa na boigo asomu bunge umadhira Rigathi Gachagua aikerana ase Ensa Eyemo Ruto nikate abune serikali yaye nirigetigo chiko bakorera abakenya maya ekerago chiko so asobora ikakwana amo nabalisia na boigo na abwatani bechi kanisa gati ya kanisa ya PEFA amo neri ya ACK goetania abaraichiri busato niko baikirana Ensa Eyemo igakorera gote abuna ekero kara kore kubo mureibwense Ruto nigate banari getigo chikoba umurisia tigatonyore oroboti urwa senchira yobuikirano no murikito Sara Nyarangi Ontita. Kingaki ense ya Kenya ekwearegania gochego koroba choli omwaka ogocha nigabarai ao bali bakurigia ebirego byoborai mense ya Kenya baboliwe gokora siasa chomorembe eliokwena obwamate obuya omokonyi bwomorai bwense Dr. William Ruto nigatebire buna goika okobwaterana kobe aroro gati yabarai bechikanisa elio Kenya esuke bosio hata katika mambo ya kujenga kanisa going into the future. Serikali yetu tutatafuta namna ya ushirikiano zaidi na kanisa ndio tuweze kuwasaidia muweze kutekeleza majukumu yenu, kwa sababu inatusaidia kama serikali. There must be greater partnership between the state and the church so that we can find ways of supporting the church for them to discharge their duties, because if you discharge your responsibility, it makes it that much more easy for us as a government to move things forward. Ruto oyumerana nabarai bechikanisa ase kanisa ya ACK St. Peter's ya Nyeri nigate babuna chingaki emeremo ya siasa eraere nigo arabe omo evangelist asengencho eyone meremo emia asoko mokorera Nyasaye. Maneno ya kusema tuwakumbuke watu wanyonge si mambo ya askofu. Mambo ya kusema amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea sio maneno ya kiongozi wa kanisa. Biblia inasema ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Na nimeambia hawa maaskofu nikimalizana na hii kazi ya uongozi mimi nataka kuwa evangelist. Kwa sababu nataka kuchangia wale watu wataenda mbinguni. Igo boigo airali bagali bene gukwanera igoro ya bottom up economic model omorobelia teba orachiko bakoko bakonya abakenya bonsi. Mukisikia tunasema bottom up, ninyi kama Wakristo mnaweza kujiuliza where is this coming from? Maneno ya bottom up nataka muandike Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8. Neno la Mungu linasema
Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na Mungu humfanya mtu fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Haya ndiyo maelezo ya bottom up. Nigale no kwegena buna na chikubwa ekirgo kyo president omwako gocha asate babuna takumeti na mangana ale gocha bosyo. We are not worried about the future of Kenya because we know the God we believe in. We are not worried at all. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV mbiamono asoroboti rwasenchira yobwikirano umoncho muligereria kobwatekana nebiro asengencho yemerobero kobwatia wekira bono nkonachira amangana magia asenchira yobwikirano chikoraga isato aseri bwabuna botambe ningo sansamuranere alinta kumanya renyare kwemanya ase enchiri yabene bali mwansi twabwatira na SMS amangana magia gochakira yo muligero Ndizi TV asogochora koyatengera ko Ndizi TV ngokiranelina mbiamono tobwati buna botambe nsemo ye mtandao Facebook buna Ndizi TV News na weganseme ya YouTube buna Ndizi TV News amonaenda mange elitosange aswa mochikoraga isato SMS ya mangana mayanto kolegana inde tukumanye asobo ikiranu retariane Vincent Onyancha. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakyo nikirundekerene nagokurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asoro gonkor bwoguzi niji kaunti chito etanaine buna